yang sabok deh. Yang sabok deh. Kita ngatabok. Kezamarani sini wali people sini. Kalau ini salah pin botak lari zaka. Clear. Yang tahu kalau ngerti kan. Ayo kan kita niklit nade, bicing hawi niklit nala ayo, kalau ini World Indigenous Day seng ama himot tongo ini sini black tongkang mani sal tamni himba sini dofa sini hayung menanggai prai 5,000 sini indigenous people ni tongkang mani sal o salno seng borom ni kosak kerang ri sumoi sini traditional dress kanai seng kabuk himot himai tongo takuro moa hai kai tini sino pandawa sini buba gera phai manjak peja bo panda sengi kelangka sung tini hayung ni lagiwo sino hejamara block ni hoidebo sung procession khai tongo oro phai manjak peja sini borom ganang MDC Robindra Dev Burma boni tuifang baino tini o indigenous people day sing oro palai tongo ebong mon blaikeno naito blaikeno sini dofani bororong no hoka tini kosak kerang kan layei abuni bagai jeng nayo je thinangobo sini dofani sini identity rokar khalainan bagai sini kanmung chumungno sing kanna kannai sini kanmung chumungno tuyuino sini identity sing mamung thangnai abuni bagana takoro bokoro jekhane kono tongkon jeng sini dofani bagai jeng coba ma khalailainai o hayunggo o hastewo thangai tongnani bagai jeng sini cobano sing ma khalainai asino amai tipra hastin lukorong ta mako kesan mong nai tipra hastin lukorong na angsanai buni kanmung chumungno yakerai chini dofani kanmungno samdagdi chini dofani kanmungno chumthun chini agi ni siri sitini chini takjak mukjak wajak manirano sing chini nukungo abo kaisa nung thayei identity ni bagai narangani nango aboni bagai rang jotono no koinai o wal indigenous salo chini kanmungno kandi chini chumungno chumdi chini takmungno takdi omti khaino chini dofani identity no rokha khlainani bagai jotono no koijawo Ayang,
라인 넘네 라인. 아,